PNTL husu ba loja na'in iha kapitál Dili atu tau pesoál parajen hodi evita engarrafamentu. Xefe Departamentu Koordenasaun Jestaun Risku ba Formasaun Edukasaun Sívika, Superintendente Asistente Domingos Sarmento Gama, husu na'in ba supermerkadu no loja sira atu koloka pesoál parajen ida hodi bele organiza transporte sira para ho di'ak, nune'e hamenus engarrafamentu iha supermerkadu no loja oin. Be loja seluk-seluk kuaze Dili laran ne'e. Sira-ninia be funsionáriu sira-nia staff ne'e, be sira-nia be membru ka staff sira be atu ba dirije estasionamentu ne'e. Tuir formasaun hotu, mas kuaze la koloka. Entaun ida-ne'e ita preokupa, se no kazu sira la koloka, maka ita-nia kontrolu ne'e ba mak sira la konsege implementa, ita sei bolu patraun ka bos sira ne'ebé mak loja na'in ne'e ba ita-nia fatin, ita halo deklarasaun ida. Deklarasaun ida bazeia ba deklarasaun ita halo relatóriu ba iha ministériu be MTCI para bele haree fali asuntu ne'e. Tuir observasaun GMN, iha loja balun tau ona pesoál parajen, hanesan loja hadomi iha Audian, maibé fatin ba parajen mak la sufisiente. Iha dalan ne'e dala ruma iha hamosu iha macet, engarrafamentu macet, dala ruma ami-nia customer tanba ami iha engarrafamentu ami para ona, maibé dala ruma sufisiente ba iha motór ne'ebé mak ami para ona fatin, maibé kona-ba kareta nian mak dala ruma engarrafamentu macet iha ne'ebá. Maibé ba oin ami iha, ami-nia ema foin daudauk iha ne'ebá mós tuir formasaun kona-ba iha tránzitu nian. Ne'ebé ba oin ami sei rekupera para oinsá atu bele hadi'a katak regras ne'ebé la'o husi tránzitu tenke ser ami la'o kumpre kontinua. Antes ne'e DNTT ho Polísia Tránzitu fó sai ona karta sirkulár ida hodi bandu transporte públiku sira husi diresaun rotunda Nicolau Lobato Comoro to'o Bidau B.J. Habibie atu labele para iha estrada ninin liu minutu 5, maibé daudaun ne'e sidadaun balun kontinua para transporte iha espasu públiku iha kapitál Dili. Júlio Belém, Lúcio Correia, GMN.